والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. الجزء الأول، صفحة 50. 50, deren nkara numéro 50. Hadisen jiti wahana. Aha. كتاب النية والإخلاص. Ŋaniyen kitabe ado xalasinde. وفيه ثلاثة أبواب. Babu laxu sikki wadi. الباب الأول. Babu hana. في النية الإخلاص. Ŋaniyen xalasinden di. في النية. والإخلاص. Aha, ŋaniyen di wal ikhlasi ado xalasinde, na golle ke xalasinde Alla da. ومزاياهما. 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 Adi filli fasanguntaxu, fasanguntaxu be ga ŋanni siren da gollen di, ado fasanguntaxu be ga ikhlasun da ŋanni Alla mbatten gollen di. Maziyatun kenni fasanguntaxu ɲe, mazaya, fasanguntaxu ɲani ke, ke ɲani shairu nga tinana zammul mazaya. Jammul mazaya. A fasanguntaxu nga be. Fare ga fare njakkini. قال الله جل شأنه. Allahu Taala ti, subhan. فاعبدوا الله. Alla batu. مخلصا له الدين. Dina xalasindana gana ŋalla da. ألا. Tonŋu. لله الدين الخالص. Dina xalasinte ken na Alla bane da. An ga ra fo ɲaxami dina ndi na kina Alla ya, Allahu subhanahu wa ta'ala ntay. Manna dina simple ɲa kina. وقال. A ti xadi. وما أمروا. I mi ɲamari. إلا ليعبدوا الله. Ganta i na Alla bana gankaxu batiyen di. مخلصين له الدين. Xalasindano gani dina key batiye key Alla da, i na ɲi ga da ɲa ti Alla bane, i na ɲa Alla bane murunden xanne ya maxa. حنفاء. Hunafa a milano i bakka garantan dina su bi mana مائلين عن كل أديان الباطلة. Naam, bakka dina bononte do dina garante su i ɲangente o bakka ke ŋa nan telenŋo katta Alla banaxu ŋa. عن عمر. Na wutu Umar. عن النبي. Na wutu annabi. صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala ganda ti gana kisi. قال. A ti. إنما الأعمال. Gollu ku. بالنية. I na ti ŋanne an duɲe. وإنما لكل امرئ. Awa sere su da. ما نوى. Ke be a ga da ŋanne. فمن كان هجرته. Sere be xerexere heregoye ŋa na ɲa. إلى الله. Katta Alla yi. ورسوله. A do katta a fare ɲa yi. فهجرته. Ken ɲa ga da ŋirindi nan danŋe Madina. فهجرته, a kaman xerexerentaxu ke. إلى الله. A giri katta Alla yi. ورسوله. A herego katta Alla fare ɲa. ومن كانت هجرته. Sere be xa heregoye ŋa na ɲa. إلى الدنيا. Katta duna yi ga na daga Madina i na dunan pi kitano. يصيبها. A ga kitta. أو امرأة. Walla yaxare. ينكحها. A ga yaxini. فهجرته. A kaman peregoye ke. إلى ما. A na katta ho ɲa yi de. هاجر إليه. A ga herego katta i ke ɲa tugaden na. رواه الخمسة. A ti karago ke su da ko kunduwa. عن ابن عباس. Na wutu Abdullahi ibn Abbas. عن النبي. Na wutu annabi. صلى الله عليه وسلم. Alla ganda ti gana kisi. فيما يروي. Hondi يرويه. يروي. A ga ken pillana. عن ربه. I kaman maxa i na ti ken da hadisul qudusi. تبارك وتعالى. Alla marakintan kallangunta. قال. A ti hadisul qudusi ndi. إن الله. Alla. كتب الحسنات. A da hisirun caha. والسيئات. A do hibru. ثم بين ذلك. Saga da ken bangandi ho siren payi, fo buren payi. فمن هم بحسنة. I be nda hammiti fi sire ɲaŋe. ولم يعملها. Xa maxa golle, a wori jaxe maxa ra gollendi. كتبها الله. Alla wa sahana da. عنده. A, i ke Alla banŋe ŋa. حسنة. كاملة. حسنة كاملة. Hisiri timmante baraje. وإن هم بما. Jallan an da hammitay. فعملها. A da golli xa. كتبه الله. Alla da wori jaxa gollen ŋa, Alla na sahada. عز وجل. Ndiran kallangunta. عنده. I noxu. عشر حسنات. Hisiri 10. إلى 700. Katta ma kamo ɲeri dubule. إلى أضعاف كثير. Katta dampiye fo gabe bane, na kiɲa 10, na kiɲa kamo ɲeri, alli manu nga dan setu nan kempe niveau be. وإن هم. Jalli kome nga na hammi. بسيئة. Ti fi bure. فلم يعمل. A maxa golli. كتبها الله. Alla na sahada. عنده. I Alla noxu ŋa. حسنة كاملة. Hisiri timmante, wara ga da desio bure ŋutu a ga da bagay. Kamane na sahada baraje. وإن هم. Jalla nda hammi. بها. Tayi. فعملها. A ra xusa hibure ke golli dubane. كتبها الله. Xal, Alla na sahana da de. سيئة. واحدة, hiburu bananne. رواه خمسة. Karagonda riti kunduway. إلا أبا داود. Ma Abi Dawuda bane. عن ابن عمر. Na wutu Ibnu Umar. عن النبي. Na wutu annabi. صلى الله عليه وسلم. Alla ganda tigana kisi. قال. A ti. بينما. Homme naxa. ثلاثة نفر. Soro sikkin jama, jamani soro sikkiyani. يمشون. I go terne. أخذهم المطر. Kammel legiya. فأووا إلى غار. I da du kahu katta gidin bambe yogo yi. في جبل. A ga giden di. فانحطت. فانحطت. A timmandi. فانحطت على فم. A xusa yanqa, فانحطت, a yanqa على فم غارهم. غارهم. I gidin kumme kira xenŋa. صخرة. Gidin dunga xoore xusa kulunkuli na li xo a ɲimme ga da kabange mundi gidi laxe ke law na la texe. من الجبل. Na ngiri do giden kamma. فانطبقت عليهم. A texendi ya na bexi, a raxen bexi ya. فقال بعضهم. I yogonu ti. بعض. Gira na ragay. Aha, i yogonu da. انظروا. I ti xa fayindi. أعمالا. Golluyi. عملتموها. Xa ga da kun golli. صالحة لله. Golli siru ɲa ga ni gella xa ga di ɲa Alla da su xa giri xa na Alla ɲa ga ti kun ŋa. فادعوا الله بها. Xa na Alla xiri ti kun golli siru yi. لعله. A me wadi Alla. يفرجها عنكم. A na Alla xa ke yirwandi bakka xa i na gidin dunga ke bogono. قال أحدهم. Banen ci. اللهم. Alla. إنه. Xibaren ŋa de. كان لي. A ɲi n ke da. والدان. Sarano filli a ɲi n maxa. شيخان. Xirisu ɲa ni. كبيران. I xaso. ولي صبية. Leminan buccunnon xa yi n maxa. صغار. I tugunnu. كنت أرعى. N ɲi n ga naburu ɲa na ganini. عليهم. I kamma n ga na naburu ku xamu i xati birene ke ɲi. فإذا رحت عليهم. N ga na nella li kamma. حلبت. Na xamundi. وبدأت. Na joppe. بوالدي. Ti n carno ku filli hina yige xati n ga na kine hina yige. أسقيهما. Ni filli minindi. قبل بني. Lemmu ku kane. وإني. N ke de. استأخرت. Lele. ذات يوم. Kota ɲogo. فلم آت. Mari hane. حتى أمسيت. Min ga nellen kitana buru. فوجدتهما. Ndi n carano ku ɲi. نائمين. I xusa xenxey, i xusa sendo xaren xasen xenxey ma yige. فحلبت. N da xamunde ɲa. كما كنت. Xo, حلبت. N ga ɲi n ga xamundini na n joppe ho xamma i ku n ga haqqe be i ga na n da xamu. فقمت. N giri li sigi. عند رؤوسهما. I n kollon noxu wari maduŋe na sara wulli xen xodi maduŋe ke ŋa maduŋe na kore ke xa i ga ndi kane li sigi i n kollon banŋe. أكره. N ga xonno. أن أوقظهما. أوقظهما ni hilli sedandi xen xo ke di. وأكره. N ga xonno xadi. أن أسقي الصبية. Ni lemunu ku fila minindi xati ŋa. والصبية. Ni n carano ku toxo. والصبية lemunu ku يتضاغون. يتضاغون. I wa laxara xasana. عند رجلي. N tanun banŋe dulle ŋi lemu ku i wa yoro yoro no di n batte. Ximma dunŋe i gande kinne ya de. Il faut i gu xase ke do yaxarin xasen na ngiri ɲige. حتى طلع الفجر. Ma fajiri nga yingini sadiqu yingi bire ɲeni i ga sede. فإن كنت. I ga sede birabe ani n ga di kun xatin kini a na li kore ɲigandi. A ti n kama gella n ga na ɲi. تعلم أني. An ga tuna kota nanti n ke. فعلت. N da ken golle ɲa. ابتغاء وجهك. An ke ŋa Alla yeso ɲa da an ga to na sara batu. فافرج لنا. An na yirwande ɲa ŋo da. فرجة. Botey. نرى. O ga ŋarini. منها. Do ken botey. السماء. O ga kammu ŋa la. ففرج الله. Alla da yirwande ɲa. فرأوا السماء. I da kammu ŋa da, da giden cutandi fonne. Xurayel li maxa. وقال الآخر. Banen xa ti. اللهم. Alla. إنها. A ti xibaren tonŋu. كانت لي. A ɲi n ke xa maxa. بنت عمي. Faba tugun na le ɲaxare. أحببتها. N da xanuwa de. كأشد ما. Xo fo xote be. يحب الرجال. I gu n ga xanini. النساء. Yaxaren ŋa moxon be. فطلبت. Murunday. منها. Gelle yaxare ke yi. فأبت. A ma duŋe jeniyen ŋa. حتى آتيها. Ma ga ri min ga kinindi na yi. ب100 دينار. Ti 100 kaŋŋe men xalle. فبغيت. Murunday. حتى جمعتها. Min ga kapalle maxunu. فلما. Bire ke be. وقعت. N ga ɲa. بين رجليها. A tanun naxa. قالت. A xusa ti n da. يا عبد الله. A talla kome. اتق الله. An nan kana Alla yi. ولا تفتح. فد الخاتم. Maxa be xa don girindi de. إلا بحقه. Ga nta ti a haqqe Alla ga da sariya be ko da batte. فقمت. A ga da ke kota a ga da lampin kon xusa giri. فإن كنت. N da yaxare ke toxono nin naburen toxa maxa gelli an ke ŋa Alla ga tu. فإن كنت تعلم. An ga na ɲa n ga tu. أني. Nanti n ke. فعلت. N da ken golle ɲa kota na toxono. ابتغاء وجهك. An ke ŋa Alla ga da jeniye haramu, an ɲa xo murunde da. فافرج عنا. An na yirwande ɲo la, o rangani gide kira xenŋa. فرجة. Botey. ففرج. Gide ɲiroye honne ga da sute buccinne. وقال الثالث. Sikkandin ti. اللهم. Alla. إني. N ke. استأجرت. N ke xa da tugande ɲa ujara. أجيرا. Ajira goliɲaŋanay musundade, n da sere musun tuga na wara golley. بفرق. Ti boto hakka. Faraki, i na ti boto walla kande. Faraki, ho be mudu 15 wallo na di. A kanda mangane ɲi. Ko ga ɲi dantan kande ndabarini ganni. Arabu no ko i ku ŋa fata man dabarini na solle lay, a go kande. Xotte buga ke moxo. Aha. Aruzin. Ha? Aruzin. Uruzin. Aruzin. Uruzi, uruzi, maro. Ha, boto ke fakani maro ɲa walla kande hakka maro. فلما Birabe. قضى عمله. A ga lenga timme. قال. A ti n da. أعطيني حقي. N pakken kini ŋa. فعرضت عليه. فأعرضت, n xosa ballay. N da n palle ko. Ha? فرغبت عنه. فرغبت. فعرضت عليه. فأعرضت. فأعرضت. N balli. عليه. A kamma. فرغبت عنه. فرغبت mi. فعرضت عليه. Naha. Ay le kata ke ŋa, o xote ke be. فرغب عنه. Aha, parce que muannasu hewo. فرغب. A xonindi bakka i ga da kuma, فأعرضت, parce que n da tuga do ke balli, ni n palle koy na n bara tugana. فأعرضت, n balli na n palle koy, i go ke n bara tuga den kinnay. A ga da tu nan ti n bara, فرغب عنه. O ti kalimatu رغب xanu ɲani. Harafu na fu i ga na ri daba tenga ta ɲa xonnaxu. أراغب أنت عن آلهتي. فرغب, a xa xusa butu, a xonindi tuga de ke a daga. Naam. فلم أزل. Ama n ke xa ma giri. أزرعه. N ga tuga de ke soxono Makka ta i ga na mudu ko 15 n da te duran bagandi na maro ke sanxay na soxo. حتى جمعت. Min ga kahumandini. منه. Gella dan ke tuga do. بقرا. Nanga be. ورعاة. A di na gana. فجاءني. A ri ŋa kotay. فقال. A ti n da. اتق الله. Kana Alla i keta. فقلت. N ti. اذهب. Daga. إلى تلك البقر. Katta ken na ngorey. ورعاتها. A di na gana kesu. فخذ. An ni wutu wari kembere ku ŋa na an ga da sire ŋari nanu na gani ta ɲogomo ma tammiso kome ɲani. Naburugume ke yimme kome ɲani, an nan kome ŋutu an na wara naburundi. Ko a ga dango maxa. An nan yimme kome ɲa walliya. A wi na gani. Komo yigo ma komo yaxare. I ti nanu ku di na gana ke. I su ni a ɲa xalle. Daga ni wutu. فقال. A ti. اتق الله. Kana Alla. ولا تستهزئ بي. Maxa tolintaxu ti ŋa. فقلت. N ta dangani. إني. N ke. لا أستهزئ بك. N ta tolintaxunu ta ŋa de. فخذ. Ha? فخذ. Daga na wutu. فأخذه. A da su wutu. فإن كنت تعلم. A ti Alla ŋa na ɲa n ga tu. أني. Nanti n ke. فعلت ذلك. N da ken golle ɲa. ابتغاء وجهك. An ke ŋa Alla yeso murundi an ga da wandi xalle yige kaba. فافرج ما. Ho ɲuru wandi keta. بغي. Kebe ga toxi gidin ko mella xenga. ففرج الله. Alla da yuru wande ɲa. وفي رواية. A wa riwaya di. فخرجوا. I ku soro kisinton bogu. يمشون. I go terene. Na ɲi hohontiya. رواه الشيخان والنسائي. Muslim do Bukhari a do Nasai da ri ti kundu. عن أبي هريرة. Na wutu Abi Huraira. أنه. Nan ta ke ŋa. قال. A ti. يا رسول الله. Yalla fare. من أسعد الناس. Ko na ŋulaliŋinta seren cu yi. بشفاعتك. Tan kanjonde ŋa qiyaman kota. قال رسول الله. Alla faren jaabi. صلى الله عليه وسلم. Aha. لقد ظننت. N da jigiyo. يا أبا هريرة. Aba Huraira. ألا يسألني. Nan ta n ti n tirindini. عن هذا الحديث. Bakka ke masalay. أحد. Sere baane n ti n tirindini. أول منك. Ken go ɲaana fana yankane. لما رأيت. Honda n ga da ŋari. من حرصك. An xaniyen da. على الحديث. Hadisen tuwaxun kamma. أسعد الناس. Soron pu la kebe ga ŋulaliŋinta seren cu yi. بشفاعتي. Ti n ke annabi xanjonde ŋa. يوم القيامة. Sigen kota. من قال لا إله إلا الله. Sere be ga do la ilaha illallah ko. خالصا. A xalasinten ŋa. من قلبه. A sondomen ŋa. أو نفسه. Walla sabatinten ŋa a yonkin noxon di. رواه البخاري. Bukhari da ko kundu way. N ke tele ho kena do kankara. Tele ho nda.